Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Puan Zahira binti Nurdin sebagai mensyarah untuk subjek ini iaitu DEEI 1323 Electrical dan Magnetic. Nama saya Farhan bin Abdus dan rakan kumpulan saya iaitu Muhammad Fahmi bin Saleh. Kami daripada Seksyen 21 ingin membentangkan mengenai mini projek yang kami buat untuk subjek ini. Saya akan mulakan. Electric field. Electric field defined as a electric force per unit. Ini bermaksud satu electric field ni adalah electrical force daya elektrik per unit charge. Nombor 2, the direction of field is taken to be the direction of the force it would be exert on the positive charge. Ini bermaksud daripada satu partikel iaitu proton dan neutron. Di sini positive charge ialah proton akan keluar daripada satu proton akan keluar. Dan nombor 3, the field is radially onward from a positive charge and radially inward a negative point charge. Yang bermaksud yang tadi positive charge iaitu proton akan keluar secara bulat atau radial, dan sama juga untuk negative charge iaitu neutron akan masuk dalam bentuk radial, dalam bentuk bulatan juga. Number 4, the electric field can be defined as the electromagnetic force per unit charge in the rest frame the charge. Ini adalah formula untuk electrical field. E is equal to F over Q, di mana E adalah electrical field, F adalah electrical force dan Q adalah charge dalam kulum. Sini kita tengok ada gambaran sikit mana ada dua charge, itu positif dan negatif. Positif akan masuk pada negatif dalam bentuk radial, bentuk bulatan. Dalam bentuk yang lain, kalau kira charge yang lain iaitu positif dan negatif akan masuk ataupun macam tu. Dan lain pula kalau ada charge yang dua-dua adalah charge positif, iaitu positif dan positif. Sebab di sini positif adalah akan keluar. Ini dua-dua positif dan dua-dua charge adalah positif. Kalau dua keluar, dia akan satu di sebelah akan menolak. Charge itu akan menolak antara satu sama lain. Untuk nombor 3 ni pula, satu bar ni adalah satu parallel bar untuk negative bar. Dan satu lagi adalah partikel untuk positive charge. Yang satu ni akan membentuk radial, yang satu ni akan membentuk satu parallel part yang akan radial akan masuk secara bulatan. Sama untuk yang nombor 4 ini, dua-dua adalah berbentuk partikel. Okay, just cantum gitu saja. Magnetic force. Force is perpendicular to both velocity V of charge Q and magnetic field B. Ini adalah force. Itu daya akan berkala terus dengan velocity charge Q dan juga magnetic field B. Number 2, the direction of force is given by the right hand rules. The force relationship above is in the form of vector product. Kalau kita nak tahu direction satu magnetic force, kita guna right hand rule. Macam ni, right hand rule. Dan nombor 3, when the magnetic force relationship is applied to current carrying wire, the right hand rule may be used to determine the direction of the force on the wire. Kita ada wire, kita ada magnet dan kita supplykan dia, kita akan gunakan right hand rule. Number 4, from the force relationship above, it can be deduced that the unit of magnetic field are Newton per second over coulomb meter or Newton per ampere meter. Sini adalah force, sini adalah formula untuk magnetic force iaitu F is equal to QV times B, di mana F ialah force, QV
Q adalah charge, V adalah velocity dan B adalah magnetic field dalam vektor. Sini juga sama juga seperti yang sebelum ini, dua partikel positif negatif. Di sini kita gunakan magnet. Magnet ada dua pole iaitu north pole dan south pole. Kita ada dua magnet. Ini adalah magnet, kalau nampak. Kalau bentuk yang kalau satu south, satu north, dia akan melekat. Dia akan melekat. Tapi kalau dia dalam bentuk ataupun pole yang sama, ataupun di sini ada north dan north, akan repel, iaitu akan menolak lah. Akan menolak, dia takkan akan bergabung. Ini adalah satu contoh yang tadi saya tunjukkan. Kalau dalam bentuk ini, north akan keluar kepada south. Kalau ada dua magnet ataupun dua pole yang berlainan, north akan pergi ke south dalam bentuk radial dan south akan terima dalam bentuk radial. Dan juga kalau ada dua bentuk yang sama, dua pole yang sama iaitu north dengan north akan keluar, satu akan keluar dan satu akan keluar, dia akan menolak. Lepas ini akan disambung oleh Assalamualaikum and a very good evening. So my name is Muhammad Fahmi bin Saleh. So here I will explain about the Lorentz-Fock law and Fleming left-hand rule. Okay, Lorentz-Fock law has stated that a current carrying a conductor produces a magnetic field around it which interacts with the magnetic field in which it is held. Thus, it experiences a force. So if we refer for the figure 1 here, when a current carrying conductor, it will produce a magnetic field around it. So to determine the direction of the magnetic field, we can use the curl right-hand rule. For the curl right-hand rule, the thumb will follow the direction of the current and the other curling forefinger represent the direction of magnetic field. So when the current is going up, and here we can see the thumb will follow the direction of current, and then the other forefinger that curling will represent the magnetic field. So here we can see that when the current is going up, the direction of the magnetic field is counterclockwise, and when the current is going down, the direction of the magnetic field is clockwise. It clearly can be seen in the figure below here. When the current is going up, the direction of the magnetic field is counterclockwise, and when the direction of current is going down, the direction of the magnetic field is clockwise. Curl right-hand rule also works in reverse. When we can see at the third figure, if we have a current moving in a circle, it induces a magnetic field coming out of the center of the circle that follow the direction our thumb like this. So next. Okay, the Lorentz law as defined. Lorentz law is defined by so Lorentz law can be defined as the combination of electric and magnetic force on a point charged due to the electromagnetic fields. If a particle of charge Q moves with velocity in the presence of an electric field E and a magnetic field B, then it will experience a force. So from the point above,
we can make a formula where F is equal to QE plus QV times B, where QE represents the electric force and the QV times B represent the magnetic force. So here Q represent the charge, E represent the electric field, and V represent the velocity, and B represent the magnetic field. So here I will explain about the Fleming left-hand rule. Fleming left-hand rule is used to determine the direction of force acting on a current carrying conductor that placed in a magnetic field. The Fleming left-hand rule uses three fingers, where the middle finger, the forefinger, and the thumb of our left hand. These three fingers are perpendicular to each other. So the middle finger represents the direction of the current, which from positive to negative. And then the forefinger represents the direction of the magnetic field, which from north to south. And the thumb will indicate the direction of force acting on the conductor. So here's some application of Fleming left-hand rule. For the first finger, we can see the pole is not to source, and then the direction current of from positive to negative. So when a current carrying in the conductor, so the conductor will be going up. And then for the second figure, you can see the coil when the current going there, and then we see the force is going down, and the coil will rotate to the down, and then we current is going here, the force will going to up. So the coil will keep rotating clockwise. There are a difference between left and right Fleming hand rule. For the left hand rule Fleming's, this rule is used to determine the direction of magnetic force, while for the right hand rule, it used to determine the direction of induced electric current. For the Fleming left hand rule, center finger or the middle finger signifies for the electric current, and for the right hand rule, the center finger or the middle finger signifies induce or generate current within the conductor. For the thumb significance for the left hand rule is the direction of the magnetic force, while for the right hand rule, thumb points in the direction of the motion of conductor. So the application of Fleming left hand rule is the direction of the magnetic field inside the solenoid is determined by the right hand thumb rule. And the application for the right hand rule is to determine the direction of induced current within an electric generator is determined by the Fleming right hand rule. So that is all from me. Thank you. Untuk bahagian ini, saya akan tunjukkan macam mana bagaimana kami menjalankan eksperimen ni. Kita perlukan bateri AA 1.5 volt, magnet dan juga copper wire yang tebal sikit untuk kita buat senang untuk diperas. Mula kita dekatkan bateri pada negatif terminal bateri, ambil sikit copper wire, kita bentukkan. Kita buat atas ni supaya senang kita nak letak atas bateri untuk mudahkan untuk berpusing. Kemudian kita ambil sikit ikutkan bentuk bateri supaya tidak lebih ke apa, senang untuk berpusing dan boleh letak ikut bentuk bateri. Kemudian kita kepit sikit hujung tu untuk letak atas terminal positif bateri, dan kita terus
tekan atas bateri. Di sini saya nak terangkan bahawa bagaimana beberapa wayar ni berpusing sebab kita menggunakan rule of thumb. Di sini bahagian positif di atas, kita letakkan hujung ni di atas. Bateri ni adalah pusingan ataupun pusingan bateri. Dekat dalam video ini dia berpusing dari kiri ke kanan. Kita gunakan rule of thumb. Tengok ni arah current dan berpusing. Okey, situ. Terima kasih dari saya.